Haya, tumpigie Yesu makofi mazuri. Tukiendelea kuwapea nafasi ya kuketi ili tuanze hiyo session nyingine. Ndarala ya Nyerere.